Мухмӑр юрри. Сирӗн нихҫан та пуҫӑр тытманнӑрах. Алӑрсем ҫӑмӑл пулччӑр. Главное, ӗҫлекене, водкипе пине пуҫтарӑр. Карӑн пӗрле. Хулара тӗл пултӑм ак тамаша, Вунӑ ҫул курманччӗ юлташа. Хальхи вӑхӑтри йӑлапала тӗл пулӑва паллашмалла. Пуҫӑм ыратать, я-я. Хаклӑ аякри ҫывӑх тӑванӑмӑрсем, эпир пӗлетпӗр, эсир кунта ахаль килсе ларман, тунсӑхлатӑр чӑваш юррисемпе. Ҫапла вӗсем чӑваш юррисем хӑшӗсене итленӗ чухне чуна кайса тивеҫҫӗ, тата теприсене итленӗ чух вара юрлас килет, ҫакӑнта чупса тухса ташлас килет. Ҫакӑн пек пӗрле пухӑннине нимӗн те ҫитмест. Халӗ эпӗ ҫакӑнта сцена ҫине чӗнесшӗн хамӑрӑн юратнӑ хисеплӗ Чӑваш наци конгресӗн президентне Геннадий Николаевич Архипова тата, паллах, пирӗн юратнӑ юлташа Самар тӑрӑхӗнче чӑн-чӑн чӑвашсем тытса пыракан пирӗн хисеплӗ те аслӑ ҫынна Калмыков Валентин Данилович! Тӑвӑллӑ ҫумӑр! Тытӑра! Тӑвансем, эпир шалта жюри ларнӑ асӑрхамарӑмӑр. Пирӗн Чӑваш наци конгресс ҫумӗнчи Янра юрӑ ушкӑн Вячеслав Христофоров ертсе пыракан Янра юрӑ ушкӑн ман шутпа ку таранччен чи малтанах Самар тӑрӑхӗнче пуринчен нумай пулнӑ. Тӗрӗссипе каласан, енчен те хам пӗлнисем, хам пӗлнӗ ялсенче пӗрле пулнӑ ялсенче кӑна вӗсем темиҫе вун ытла. Кӑҫал кӑна эп ӑнланнӑ тӑрӑх вӑл 40 ытла ялта хӑйӗн пултарулӑхӗпе чӑвашсем пӑрахтарать. Ҫапла, Слава? Тӑвансем, паян тепӗр хут сӑмах илсе тӑмастӑп ӗнтӗ. Пара пӗлтерӗҫ те. Кӗҫех сире итогсене пӗлтереҫҫӗ. Сире ҫак уяв ячӗпе ӗнер, ӗнер тата паян иртнӗ уяв ячӗпе чӑвашсен уяв ячӗпе питӗ саламласшӑн. Яланах ҫын пек маттур пулӑр, эп паян пӑхса питӗ савӑнтӑм ҫак коллективсем ҫине. Мӗн чухлӗ пултарулӑх, мӗн чухлӗ иксӗлми ҫӑлкуҫ. Ӗнер те ҫак проблемӑсем, ыйтусем пирки тавра эпир тытса яврӑмӑр. Шкулсенче вӗрентес, чӑвашлӑха вӗрентес аталантарас тесене. Давай пурин те пӗрле, ҫавӑнта ҫак ӗҫе пӗрле аталантарар. Малаллах аталанса пырар, малаллах пӗрле утар. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ сире. Калама сӑмах ҫитмест. Савӑнма савӑнӑҫ ҫитмест. Ҫакӑн пек йышлӑ халӑхпа Микрофон. чӑваш вӑйне уявне тунипе. Ҫакӑн пек пирӗн зала ҫакӑн чухлӗ халӑх пухӑннипе. Тавах сире ҫакӑнта ҫак уява килнисем, ҫак уява тума тӑрӑшнисем пысӑк та малалла та чӑваш халӑхӗ ҫакӑн пек эпир пӗрле пуҫтарӑнсан ҫӗнӗ ӗмӗрте те, ҫӗнӗ пинҫуллӑх та пӗтес ҫук. Ҫавӑн ҫине шанас килет ман. Аркадий Никифоров, эсир пире илемлӗ юрӑ юрласа параймастӑр-ши? Манӑн анне 70 ҫул тултарать. Сарманнеева Анатолий. Кунта вӑл? Сарманеев Анатолий. Айтӑр тӑвӑлӑн алӑ ҫупса илетпӗр ӑна. Паллах, унӑн ячӗпе юрӑ тата ҫакна каласшӑн, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, шел пулин те, вӑхӑчӗ иртет, кашни япалан вӗҫӗ пур. Паянхи тӗлпулу та пирӗн вӗҫленсе пырать. Халӗ вара кар тӑрса, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса, ура ҫине тӑрса ҫак илемлӗ чӑваш юррисене юрлӑпӑр та паянлӑха ҫакӑнтан саланӑпӑр. Телей, ырлӑх, сывлӑх сире! Нихӑҫан та ан чирлӗр, яланах хитре пулӑр, чӑн-чӑн чӑвашла! Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен! Кайрӑмӑр!